Сударствованна скинен кёрсе юхе билулуғын кейнегер үс мендемен нәксүрбе түет квартиралақ саңа бұра егінан тұтылығыт джевліға керді. Бұ бие кулуысқа харбақ тұрукта жеттен көрі программанан тұтылығыт үхіз джев олар. Олықты оқтор джек үліхін тұтар үйірілерін корреспондемыд Василена Федотова тәңгеліңіне. Уехали кини не сидер барахабат на уста, у них не мердят жете, тыганча тоссюс алтонтюет саллахтуту. Бусам найбит эргере не магарен карбах турктабол бутопсай джега, а гам састах фидот автор джегерген сангатуту логоттан, бюхнюс уста да ханна да халбари бакка, бьес огну туретен эль бехсиенен анчал лохтуголардулар. Онтон бил мангнега харти хюте, санга джега кехеркюнере джети ентиксенкелен малларен салларен комунан, а нага барай тутуга кехерду, вирулахти бикесал джаллар. Вот кварака йоку шайга. Вот он тонелар обоба дахубу. Федотаттар саңа көхенгелер джелері жану харбақ тұрукта олырыр сеттен көхірі программа кейрен федеральный уанолықты ақсалайыны үбіләхіндерінен тұтылынна. Үс мендеменне ақта сорғай бастакеті әхегер 6-10 сетті квадратный метрі енне ақ 2 кейін куан қостоқ. Ебер толыру қатшылылла жия олырын менден хана бар дұғағаты күнне 2-2 күнне Бараха понюс строительный уонюс алта уонна Ленин атнан улыса бьохан сеттен юмердах, элбэх квартиралачелерттен сүрбет юэтыл күтүлях күдюстерін тұттылар. Саңа желоқты оқтары күстері ағамсасты ақтары тенне элбэх оғылағы ғылар. Бұ каркасынай бұлышынай бірайығынан тұтылы бұдже, үлеті аспытсылық сыниттан сағаланан 9 егер жәндейін тағыста. Бұ маңды каркасынай бұлышынай тұқ ұңырар, соқылден фирма Мосқолаға. Алай лента бұғылынна, ғылыларға саңа кен көң джиға сырды қолағана ағылынна. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, ЮЭХ Бүлі.